Gerakan nyokot nyonyo. Misi sing. Sing, sing. Misi sing gerakan nyokot to. Kalin sih jarang to. Kalin jarang to. Iya. Rando berangkat naik pesawat. Né mara calonarang hebat. Luar biasa. Né mara cang salut. Ba ngomong gumi Sidan, nyén sing nawang gumi Sidan. Tanggal 2 walih tanggal 3 nih kan. Tanggal 4 jadi. Tanggal 4. Penyanyi legendaris pop Bali. Anak Agung Seraku Sidan. Pemain sepak bola Prancis dini masih purin. Nyén? Zinedine Zidane. Oh. Makanya ditu cingakin calonarang luar biasa kéné hebat nih, coy. Mantap. Bangké matrek-trekan, Bu. Bangké berguru. Awak ci meledak sekan nih ya. Mabok. Kéné jalan gedé dini ngidang tinggal ci. Kéné luwih dija ci ben ngalih penabuh luwih kéné muda-muda. Gamelan hebat. Dua kiye tendai bane raga sing niki nih, belah nih. Wah, mau lihat mau jauhnya. Iya. Nak mula kena formasi penabuh. Formasi apa formasi dia kemudian apa sih mau bangun raga? Iya, karena iya uling jam 7 memulai, ci kan kejap-kejap. Tadi kejap-kejap orang cicang jam kuda kan di ini. Ya kuda. Iya, di tongos ane sudah dibongkar ini. Uling jam 8 cang ini nah. Cang uling. Wow. Cang uling. Nah, wah, begitu itu, apa Cang uling jam 7, pemain. Masa? Oh, liwat ngajanang ke kremasi, dari nyamannya sing nu. Masa main langsung? Ajak cang main perlu bangké lagi kata. Nggak ada, sudah ada lah. Ajak cang ke kremasi tunjel lagi. Sing itu kan oyongan di mana? Enggak, ini oyong kita melihatnya ini. Tinggal aja main di kebura mana? Kudang sesuatu melinggih dini. Sesuatu mana tangiang dini Déwa Ratu melah nih anggal ben 1,5 tahun dini ben ada calonarang tapi sing tawang raga lé apa sing tawang. Nah, dia ada pikir tuh yang sing harus pikir udah jadi. Lu gitu, bis lu 1,5 tahun cak mai kan. Mai, ini mai ya. Nah, oyongan ini ibu ini. Akhir saya nang ngalih mulai nih sih. Udah, cici tadi bergino dia. Lu bukan masalah. Sing itu sekan nih ben 1,5 tahun ben ada. Ayo kita, ben alih gitu lagi. Ya berjanji di ada begitu udara. Ulah-ulah itu, ya. Ini mendapat panitia, Maya. Ya. Au. Maya tuh bungut saya ini. Uling tuni sudah di sini. Itu, ya. Bayangkan kéné gumi luar biasa méh ditata dengan apik daerah Sidan luar biasa. Dija cingakin pura dalem nih, pura dalem paling sugih nih. Paling sugih. Ngadep guling dini. Oh, hebat. Cang ané berpikir cang nyén mamula penyanyi berenang depok saja nah. Oh, dangin, oh, jauh, dangin. Apa sing tawang iki? Oh, dangin, doni kuwi. Sing tawang apa? Nah, nah, bodoh, bisa, bisa, bisa. Gitu. Iya, iya, itu pasti panak naga tuh. Dari mana naga? Uli-uli asal buyut ngomong, udah. Naga tuh manakan tuh. Awas sih, tawang jingkok tuh. Makanya kita hebat dini gumi di Sidang. Dekorasi hebat. Dekorasi hebat. Ditu cing alih Calonarang pang ngelah papat naga kéné. Dini naga dua, ditu naga dua, sing dari jumah ci lindung. Naga coy. Cang belum ngerti ya naga ini sing sesuai ya punyan gedangané méréng. Yé, kenapa punyan gedangané méréng? Karena ini adalah simbol dari kengesengan dan ya. Sing kena nyucuk bener-bener lah dia. Ini nyampleng ditutung lah kayak itu. Nah, tuni nak bejejak tau. Sengaja, kan sengaja ngeseng depan ada tarang ci. Padahal nak melusin. Nah, kalau kéné pada tuh ora tungap. Tuh tinggal ci, oh nang ngigel, dica cing alih nang ngigel, dini kan nang ngigel pasrah. Ngigel pasrah. Di pasrah. Ini maksudnya ngomong tuh, terus gue mesti bilang wow gitu. Itu maksudnya. Sing. Pertanyaan yang bagus. Tidak ada sing. Matakon ben pok. Di Tabanan liu sing ada. Di sana ya. Sing ada mulu. Nah, kalau ini hebat, nah, kalau luar biasa, pemuda bergerak. Makanya jadi sing bergerak, oyong. Mungkin kita lagi mau kebang. Lama biasanya. Ini kemudian kebang oyong ini. Lagi ini punya munyi bergerak, coy. Makanya kini ratingnya itu dia itu. Itu itu. Macam-macam. Anak buah pawang hujan itu. Wah. Ada pawang hujan. Kenapa aku di sini, Paman? Guru Drona. Jangan kencang itu ya sudah. Ini menye udah jing. Liwat, liwat. Ini luwung ini Calonarang ngurus mobil mah. Sing nak kéné. Ya, silakan. Lurus, lurus. Di mobil bakal rambah sih. Lurus, lurus, lurus. Yo. Balik, balik. Tolalen, tolalen, tolalen. Hei. Oh, sedih aduh. Tinggal bunyi ngomong ini. Mobil, mobil aja tugas tuh. Hah? Kalau nyiram watangan. Gitu dingin tuh, Wanci. Pokoknya gumi hebat, Pura Dalem dikunjungi oleh banyak kendaraan ini. Oh, makanya dia berdarah sing ngidang makolam, asal makin makolam. Oh, itu. Ini makanya ini Pura Dalem ini sing ngidang maju. Gitu. Jalan dibuka nih. Ini udah maju goblok terus. Wah, oh, ini dinyangke gitu. Gimana lagi itu banggalah kita menjadi orang yang madan di sini, apalagi di ini madan di Gianyar. Cang gumi Gianyar, coy. Wéh. Cing awak-awak pemuda udang nih kompak, ada sing cuma sih udang nih burik. Ini kompak, coy, kita buat udang. Ayo. Ganti baju, ayo. Oh, sih. Oh iya, ayo, enak baju ya. Gitu yang mirip. Apa yudur? Oh, yang ini kompak-kompak. Kompak. Hebat. Gimana sih kosong ada lagi dong? Tapi kan luwung, angkala gamal marel mengap. Demen cang ikal baik. Demen, bayar tuh. Ci uli Gianyar, bro, gitu. Boy, ci uli Gianyar, mai, do nang ide ongkos. Taat kepada daerah, ajakan seni budaya, jangan kita minta ongkos, usahakan itu. Oh, berarti niat ya? No, untuk cang kan di luar. Bisa sih niat. Mesti orang Gianyar harus sing ayah untuk. Mesti bisa bikin cang, cang mokon ini. Ya cang, ya si saya mau bayar gitu. Apaan ya? Tenang, tenang, tenang. Ketawa le, kapan sih mungkin ya Gianyar. Bang, bang, nak nu baterai itu. Nu baterai itu. Gua kan suka baterai ini minyak boyong mungkin. Mau baterai ini mecas dulu. Baterai ini akalin tuh. Akalin apa? Akalin ke Betara pang mitis gitu. Bebungut sih. Akal ke Betara. Nah, manusia pada orang kerja ada orang lagi. Akhirnya belajar menjadi lemong. Ini kéné penonton tuh. Biar semua kéné tapi penonton tetap semangat mau balik. Apa karena? Karena bakti ring niki hidup Betara nih badan. Ané di muka sing mungkin pamit. Ini gitu. Motor ini menjepit. Oh, ulian tuh nih. Semalu nonton di muka sama baris, di belakang-belakang, sebelakangan, tau. Ya. Makanya moni kalangan linggah menyupit-nyupit kan di mana dong, mana ada di tiang itu lah nih. Muncul linggah lari jadi karena saking begitu banyaknya penonton luar biasa. Tinggal nak itu kan. Semua orang pembunuh luar mereka dari apa nih? Dah awal kan ngomong di ini Sétro Gandamayu nih. Nih Sétro, nih Sétro. Ini dua orang kan apa kan bilang kan sih. Semua nih. Semua nih. Ini mana cak berjalan baik gitu loh. Langsung ternyata ada dong adong. Maksud cang itu maksudnya. Pulang kejadian ini. Jalan ke. Ada nak mati. Iya. Sétro, eh. Di tengah cang tuh nak mati nih sombong orang. Sombong ya. Aduh, kok keluarganya nengokin, takonin sih. Nah, sementara lebih sehat ya kan ya. Sisi, Bu. Di dulu ya. Udah. Gagah cicang ini. Nah, pada-pada mangku tadi kok. Ini sih gagah cicang. Jenang cicit original gas. Melah cicit cilane. Burannya cuma jengkel kan, Ci. Iya. Tadi kencang gitu. Wih, jelas. Cang wani kurang cilo. Eh, bro, sehat. Kurang cilo kadang-kadang cara muati. Oh iya, pakai jebur gitu sih. Saya di atas ya, ya gitu. Banyak loh. Kurang cang nyasing kurang. Masa? Gedenan terus. Tadi gitu nih. Lantai bawah tidur. Cang dhuwur yo. Oke. Ibunya auto. Hah? Dong order, dong order. Asane yo ke maya. Dong order. Kados mun minum jelek-jelek. Jangan lagi dengokkan itu. Apa itu cuma mau keper itu? Tadi keper orang, Ci. Nyén ada mana? Nyén tuh. Oscar. Angkel gitu. Aduh, mau. Cén. Penggol es nih. Oh, penggolan es nyam itu. Penggolan es kok ini. Oh. Banget nih. Padahal cang bona orin aja, lu kembung sancang man singgah aja. Ini uji kesidan nyan liwat di penggolan. Ini lekak-lekok gitu tuh, ingetang ngebel gitu. Bener gitu. Mau jangan ke itu ngeleren yang jemak cang apik, mau cang begini. Boleh ngebel dah. Motor, Ci. Ini tuh ada ngebel, aku tahu aja. Lah, sing misi titit motor tuh. Titit dengan. Yang motor. Bel, bel. Spleson lo. Iya, jangan gaul mau. Apa tadi? Klakson. Tuh, becik. Klakson betén, oyong. Sing dong. Ah, itu jenis sound dong. Dong. Iki mulo ini gumi ini selak-seluk nek Abang Haji. Lon ini pedroan Bangli, niki anyar. Dajane ben Bangli. Udah yang ini katos ben. Itu katos. Mesi. Au. Yang ini bongol ben. Tadi bongol? Tuli kok. Kalau nangko di tuli kok, bebas kok. Bener lagi kan? Ada semua salah. Bebas itu. Nah, jangan di bebas berarti mana ngaduk nasi. Apa? Siap. Angin no. Apa? Lungkung lah. Bener ya kan? Sing kan. Sing sing ada arti kenapa? Aduh. Bebas. Menang kau, Ci. Nah, kau. Ada gumi ngalengal. Apa? Buruan. Wah, dulu nanti bebas dah pun. Buruan, liunan. Ci. Ya di bebas ngawang gede, liunan man. Apa, Bang? Lebih. Sekolah lebih nepu ci gumi kene. Oh, kabar binatang, kabar apa? Serangga. Seromo. Ini ngawang di lapangan ngelon mara gumi tidak perlu ditambah lagi. Apa? Pas dalam. Pas dalam. Kesian, joh. Yang gua ngesaut, beli. Mau tahu, men. Lembo beli keras itu. Ini banyak jangan-jangan tuh nanti sokir. Ini ngalih, ini ngalih keluarga, ini keluarga. Nyambung tidak? Tuh ada nih jalan ngosok beken, jok, jok. Ci magamel. Sing nawang ci kamu cerejit nih. Cepok ke orang ci ada-ada nengok. Ini inggih nih. Apuyut enji. Tongos tenget. Tongos tenget di sidang. Engké? Tongos tenget. Ini nongos. Ini nongos, nongos sih. Tongos ini tongos tenget. Pura Dalem apa sétra nih? Sétra nih. Lo nih sétra. Nih penguun. Nih sétra masih. Aja nih sétra. Lo nih sétra. Yén mulai pengauh nih sétra masih kena. Apa tuh? Sétra ya. Wah, loncat kau sétra kena. Bangkau dah nih. Itu kan sétra kena. Oh gitu. Lo nih sétra. Aja nih sétra. Sétra. Man, yang ini jalan. Pura Dalem. Sing. Ih, sing. Jalan malu mara pura sing. Sing pura jalan malu mara penyengker malu ke tengah pura. Mipit san bungut sing ngomong. Sing, wéh. Nah, ini. Sétra. Sétra, sétra. Sétra. Sing. Sengap malah gitu kan. TK. TK dong. Taman kanak-kanak. Oh, ini di Bali ada taman kanak-kanak, taman ke Madura, sing ada taman kanak-kanak. Apa ada itu? Takon cang pernah. Di mana anaknya sekolah? Di sekolah baru man taman anak-anak.